En wat ús oangiet, sa't wy hjir yn dit massale appèl sitte, wurde wy allegear beziele troch dat âlde liet. Dat berne is ek yn de striid tsjin dyselde blanke Hâns dêr't hjoed-de-dei de striid tsjin giet. Dêr't hy it âlde folk bewarre, dreech tsjin stoarm en twingerij. Dêr sil wy as Friezen swarre, âldfaars erf, wy weitsje oer dy.